Bible hi nan rel lengmang cio mi si. Bible chungah Khrihfabu le innchungkhar khar hi a tahchunh lengmang mi si. E minung tampi nih Khrihfabu hi zeitin nan hmuh deh cun party ah nan hmuh. Party ti cun nan theih ko ti. Mirang Lai o khan ka van chuah e party kan ti ai. Kan nih party, nan nih party. Biadang ka chim cun nan nih group, kan nih group party ka ti duhmi cu nainganji party kha ti. Nainganji party kan nih cu zeidah hika hin zei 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 party dah nan ngeih? Sehla hika USN party nan nei cu Democratic le Republican nan ti ti. Kai cu kan Democratic le Republican Party ti khan nan um i party party phun khin Khrihfabu hi nan zoh tawn rua tiah ka ruah i Khrihfabu hi party kan si lo. Cun group zong kan si lo. Zeidah kan si? Innchungkhar khar, Pathian innchungkhar khar kan si. Nan innchungkhar khar khi kan nih party nan ti bal ma? Nan ti bal lo bantukin innchungkhar khar cu pakul kan si zongah 30 kan si zongah group zong kan si lo zeidah kan si? Family innchungkhar khar kan si. Khrihfabu hi party kan si lo cun organization zong kan si fawn lo. Organization kan si lo na duh ahcun a kawh lawng cun a hei kawh lai nain a sining taktak ka chim siah cun organization zong kan si lo i party zong kan si lo i zeidah kan si? Zeidah kan si? Family Pathian innchungkhar kha kan si ti kha pakhatnak ah na fian ding ah ka duh i Khrihfabu kong ka chim hlan ah innchungkhar khar kong ka chim hna lai. Innchungkhar khar ah hin hodah um? Pa. Cun hodah um ṭhan? Nu. Cun hika hin fale kan um i i nu le pa le fale innchungkhar khar ah kan um tikah hin unwritten law timi kan nei. Unwritten law timi cu ṭial ṭung lomi nunphung kan ngei. Sakaloma na voi meeting nan tuah in kha kan nu law pakhatnak mo by law constitution kan ngeih hnga dingmi cu leng kan chuah kan i pumh tikah ka ban nei tlaih lai pakhat ka ban tlaih bu tein kan kal lai motor kan luh tikah pa ka si caah keimah ka lut hmasa lai ka luh dih hnuah nang na lut lai cun tlangval he kan i ton tikah ka hnulei tein na dir lai ti bantukin law kan suaimi um ma law kan suai ma law kan suai lo nain kha law vialte kha khoika dai tial kan thinlung chung ai tial di aw va ka ngei cang i va ka ngei cang ca va ngei cang mi nupi cu leng i kan pa nak ai dawh deuh mi ka hmuh zongah mitsir in ngiat awk si lo timi law kha an nu thinlung chung ai tial cang awk si. Pa zong cu ṭhiamṭhiam kei zong nupi ka ṭhit cang caah zeitluk in nungak nih an ka duh zongah nupi ka ngeih cang hnu ahcun nungak dang sinah ka aw a thlum tuk awk si lo, ka mit a pan tuk awk si lo, ka holh a nem tuk awk si lo ti kha kan nupi le nih lawn kan suaipiak lo nain zeitindah um kan chungah khan zeitindah um cang ai ṭial dih um dih. Cucaah cun innchungkhar kha nih tuah awk le tuah lo awk kha kan thinlung chungah tampi kan i ngeih nain kan inn ka hram ah nu phung, pa phung, fale phung tiah kan ngeih a ngeimi nak nak ah zeidah kan tam deuh a ngei lomi lawng ding an si. Nan innchungkhar kha law le constitution le bylaw nan nei hna ma nan nih? Nan nei lo. Khrihfabu lawng ah nan nei ti. Khrihfabu lawng nan ngeihnak hi nan innchungkhar kha cu zeidah si? Family a si. Khrihfabu hi zeidah si? Party nan si caah si. Party umnak ah cun law suai hau, bylaw suai hau, cu lo cun nan party a kuai lai. Asinain innchungkhar kha ah cun law nan suai ma? Law nan suai lo nain chunglei law nih khan an tem hna i nan law cu zeidah si? Innchungkhar kha kan law sang bik cu zeidah si? Aya na vun khen i a ṭha taktak. Innchungkhar kha kan law, unwritten law cu zei? Dawtnak. A pahnihnak zawnruahnak le dawtnak kha cu kan vun fonhter lai. Ka han ka vun tuah lai nun thiannak zumh awk tlak sinak phaisa kong ah ti va le hngalh loin nupi le nih mah chung le phaisa kuat lonak kha kha nun thiannak ka ti duhmi cu si. Va le hngalh loin kha ni ka Kan kan phaisa um zim zim pe si te fiang se sai lo khan chim. Zei dah rak tuah ti sin an pi zala sawm nga rak kuat. Kha bantuk pawl kha nun thiannak ka timi cu si. Cun nu nih pa cungah cun pa nih nu cungah ti kha nun thiannak. Cun a pathumnak i nan hngalh lo nan nan ngeihmi law cu zei dah si tiah cun zeinak zeinak pumpeknak nan pum innchungkhar khar ah hin zeidah kan hau commitment kan hau i pa cu ho caah nu caah nu cu ho caah pa caah nu cu pa caah ti cu nu kha a pum ho ca dai pek pa caah pa kha ho ca dai pek ve a nupi caah nu le pa kha khoika dah kan i pek fale caah innchungkhar kha nih law pathum kan ngeihmi kan ngei rua ti na hngalh lo na nan ngeihmi cu zei dawtnak law nunthiannak bochannak tlak cun zei pumpeknak he nan ṭial ṭung lo nain nan suai lo nain nan rak i nunpi mi law pathum cu mi khi si a tlangpi thu in a fate ka ṭhek tu cun tampi a chuak ko na a tlangpi ka zun cun law pathum khi family kip nih kan ngeih. Cucaah cun Khrihfabu zong ah hin law kan rak ngeih awk a simi cu dawtnak hi kan law siseh law kan nunthiannak hi letuai i practical i kan nunnak i bochan awk sinak le i pumpeknak hi a tlangpi thu in kan law hi a si awk a si ti kha chim ka duhmi si. Hi asinain hika innchungkhar kha cu kan tlawm deuh i ka innchungkhar kha hi kan tam deuh caah loh theih lomi confusion a um lo nak hnga ding caah oh khoika dah kan kal lai zeidah kan um lai tiah carual deuh kan si caah luhchuah kan i palh lo nak hnga ding caah mashih mephit phungphai tete cu ahcun cucu kan tuah lai cucun cucu kan tuah lai timi tete cu tlawmte cu ngaih ah hin a sualnak um hrim lo. Sinain Pathian bia a thei lomi le thlarau nih hmunhma a lak lo nak khan law hi an law hi tlap khat bak khan rel cawk lo chun hlan rel hi law bai law a ngeimi an um. Tlap hra hlei nga tam taktak khi a tam tuk mi law khi zeiruang dah law tam tuk an ngeih te cun thlarau nih hmunhma ting lo a bia le thlarau a tlawmnak hmun ah hin law hi a hleice in a tam khun ti kha chim ka duhmi si. Cun law zong hi law nih mi a ser hrimhrim lo. Khrihfabu chungah law na ngeihmi hi nai chiah sawsawh na suai nain atu hin ti law tampi na suai nain nai chiah sawsawh lung ah na hmang lai lo. Na hman zongah na law nih khan Khrihfabu a cawm lo kha tam deuh na kal le na hngalh chin lengmang lai. Khrihfabu a cawmtu cu dawtnak, nunthiannak, pumpeknak lawnglawng law hi letuai i hman a tlakmi law cu mi hi lawnglawng hi si. A dang kha cu tlap tampi nei chia ko lai nain Khrihfabu a sal hrimhrim lai lo. Law nih reng hmanh u nen Khrihfabu a ṭhan a kuai dih colh lai. Khrihfabu hi law in cawm phung si lo. By law, constitution by law zong khan tem phung si lo. Kha kha cu an rak kan tem khawh lio kha cu phun dang an vun chim lo. Ka nan thei sual hnga ti maw? Kan hruh lio si ca si. Mi hruttu hi upade by law in tem awk an ṭha. Pathian biatak a thei cangmi cu a law cu zeihmanh an rel lo. Zeidah na tem lai? A bia zei in thlarau dawtnak le a bia le thlarau lawnglawng Khrihfabu hi kilven law cu nai chiah sawsawh si zungkhan hngak ah na ti sawh bia si piahtana na ton zongah law nih lung ah a phisin lai lo. A phisin tu cu dawtnak, pumpeknak, nunthiannak lawnglawng hi Khrihfabu a kilvengtu taktak tu si. Asinain tradition timi um i hlan i pupa nih an rak ngeih tawnmi phung kha he kan i copy cio nai chan in kan ngeih hna i lungleng taktak a si. Keimah zong hi convention le association a rian ka hung ṭuan ve, Khrihfabu rian ka hung ṭuan ve tikah zung association tu ahcun law cu an kan suai piak sawk i association hi kan law hi lam khat si ve. Can bi sisela zeitik hmanh ah kan hmang bal lo. Piahtana kan ton zongah law kha apply tuah awk ṭha lo. Law apply ka tuah si cun khi a rawk nih colh ding khi si. Law kha a phung men in kan chiah sawsawh i law cu zei ah dah ṭhat ve cun duh lomi pa pheuhnak ah law kha ṭha. Remnak ah si bal lo. Pa hi cu tutan cu tawng tu sin cun law kha la law maka pa kha kick out na tuah khawh le law cu mi pheuhnak le mi hrawhnak ah cun a ṭha cu lawnglawng. Miremhnak ah law hi zeitik hmanh a ṭha. Miremhnak cu dawtnak, thiannak, i pumpeknak tu hi Khrihfa a ṭhantertu a si. Khrihfabu ah hin tu hi pastor kum hra ka ṭuan ve i cu pastor ka ṭuannak ah cun law hi upadi hi kan ngei lai an ka hauh lengmang. lengmang i keimah kum chung hi cu ngeihnak an ngei lo hi ṭha ko ka ti hna i an ka hauh lengmang tikah kan vun ngei ve kan nih kan bylaw cu a saunak hin kan ṭial i hmai hnih lawnglawng si. Ma cu hmanh cu a tu ko in kan a tu ko ṭial ahcun hmai khat lawng si ding khi si. Cu kan ṭialmi cu zeidah si tiah cun BM meeting um lai, cu meeting um lai, kha meeting um lai ti sawsawh lawng khi si. A dang law zeihmanh law hmanh khi si lo i kan tuah hnga dingmi chat program idea deuh tu khi si. Zeicahtiah cun Khrihfabu hi ai vun sual san hnik tik a dam lo ahhin law in zeitik hmanh ah na remh kho lai lo. Zei lawng nih dah remh? Dawtnak a bia thlarau lawnglawng nih hin Khrihfabu hi a remh ti kha na zumh zongah na ton lai, na zumh lo zongah na run ton lai. Na Khrihfabu a dam lo tikah le piatana ton tikah maw law va zoh lai ci. Sinain na rem lomi pastor um nawn ah khan cun law va kau law, ma khan law khap lai kha kan law chung i dal zazatnak ah sianginn kai hnga dingmi cu khon a lak hau a lak lo ca kan phiuh lai. Mi phiuhnak ah cun law is very good. Sinain to build up people, law will do nothing. Fiang ko lo mei? Law nih cun zeitik hmanh ah mi a ser lo. Biakam hlun law zong nih mi ser bal lo. Biakam thar zong ah zei law hmanh um lo i Khrihfabu ah hin law hi um awk so. Amah belte law pakhat um hnga ding i ka duhmi cu decision nan tuah tikah hin nan leadership hi plural leadership siseh ti ka chim ka duh. Plural leadership timi cu one man decision kha si loin plural decision khan kal selaw cucu a ṭha bikmi si. Sullam cu chairman lawng nih, pastor lawng nih, secretary le chairman le pastor lawng nih si loin khi weekly, every week maw khi plural leader kha meeting ṭhuṭi lengmang u law hruaitu vialte nih a rem nan ti ning paoh in nan sungphiatmi kha mah kha a ṭha bik cem a si ti kha chim ka duhmi si. Biakam Thar ah hin single leader hi um lo, single leadership hi um lo i plural leadership um i tahchunhnak hruainak kong na ka hal caah vun chim ka duhmi cu kannih kan Khrihfabu cu every Monday morning hi meeting kan ngei. Nikhat ni zing fate meeting kan ngei i morning 6 to 8 hi suimilam 6 in 8 tiang hi deacon vialte le pastor vialte hi meeting kan ngei peng. Nikhat ni fate rianṭuanmi an si caah zing 6 in zing 8 tiang meeting kan ngei. Mah khan weekly kan herhmi phaisa hman ding program zeizong vialte kha deacon vialte le pastor vialte he kan ṭhithruai i cu i leading a tuahtu cu pastor nih leading kan tuah i cu program vialte le finance phaisa vialte kha mah khan kan tolrel. Phaisa zong hi kan tak ah um bal lo i a ba lawng tein thil kan caw i voucher kan chuahpi hnu ah voucher ningin phaisa a chuak ti kha Khrihfabu kong nan ka hal caah a tawinak tein nan chim ka duhmi si. Cuti ning te cun hruaitu vialte meeting lengmang tein kal law pakhat lawng nih yes no ti loin group meeting khan kal peng law Khrihfabu cu a ngan a dam lai. Phaisa kong zongah a thin luainak zeihmanh um lai lo. Khrihfabu hi caan saupi a kal ko lai ti kha chim ka duhmi si. He ma cu zawn te cu oh. Rian khinh rian khinh ka mi zei. Okay. Oh, okay. Same, same. Pastor hi rian khinhmi, rian nan khinh hna cun rian na khinh poah ah khan an pek ding kha si ko. Ziah pastor pa cu rian cu nan khinh le lo nanmah nawl si ko. Rian khinh tu cu nanmah nan si. Rian nan khinh ahcun an pek hna, nan khinh lo ca an pe hna lo si rua tiah ka hei ruah ko ta. Si ko lo ma? Te lo ka na ṭhet din la ka vun nolh ta lai. Hihi chat nan si cu mu. Hi chat nan si. Hi chat hi chungkhar pakhat si caah nan inn chungkhar kong cu nanmah nih khan decision nan tuah ding si. Nanmah nawl kha si. Nanmah nawl si amah balte nan pastor pa nan zoh lai tlangval si rua te ka ruah i tlangval ka si ko tiah ti. Tlangval a simi kha a nun nan zoh lai oh thlarau lei ah ani hi cu a puitling ko leader pakhat a ne in co awk ah a tlak ko tiah kum zeimawzat zong pastor an ṭuan piak hna i tlangval okay, a puitling cang ko nan ti a si siah cun nanmah local church nih khan cucu cu a herhmi vialte ah ṭuanvo kan lak piak tiah rian nan khinh a si siah cun mah cucu a si awk si. Sinain Khrihfabu dang he fellowship a ngeimi nan si caah local church nih rian nan khinhmi kha nan fellowship ah khan nan hun theihter hna lai. Annih zong nih khan local church i sungphiachet nan tuahmi kha a ti hmanh an in piah ve hna lai. Nanmah church nih nan co lawng si loin midang church ca zong ah khan rian khinhmi a sinak kha rak thei ve hna seh tinak ca khan cunglei nan i hawikomhnak zong khan nan hei theihter hna hnga. I cunglei nih nan pastor pa kan pek lai ti ka si loin ordain rian khinh le khinh lo hi nanmah chat nih khan rian nan khinh ahcun rian nan khinhnak tu kha nan fellowship i zungtu nih khan a theihpi ding a si ti kha vun chim ka duh. Nih nih Bawipa zan rian pek hna lo nak ruang cu nanmah na rian nan fial lo caah a si. I rian nan fial lonak a ruang cu nan zoh tikah a kum a no tuk ca zong a si kho men, nupi vun ṭhi rih seh nan ti zong si kho men. Cu zong cu good decision si. Zeicahtiah cun no tuk i kan val lio hna cun tlang a tlang ti thu in mu annih cu a si lo fawh ka zoh ah hin ralrin te no me amah zong nih ka tar cang a ti nupi ṭhit hlan i tar bal te cu ka lunghring pa i a nungak sining lo me cu tar va cu ka ti hnga. E, a no tukmi balte ordain va pek le rian va khin kha nanmah tu nih khan cuai thlai ding khi si. Nanmah nih nan zoh i hi cu thlarau lei ah puitling hruaitu si ding ah hin a puitling mi si nan ti si nanmah local church nih khan rian nan khinh mi kha cunglei nih deny tuah phung si lo. Na na vun fiang kan let ma kan bia ai tong ma? Okay, oh, ma si ka theihthiam. Mah kha khua pakhat ah Khrihfabu pahnih um i ti pakhat nih khan ordain pakhat khan tuah pakhat khan tuah lo. A ruang cu pastor pa cungah khan si lo zei ruang dah a chat kha va hal hna law ziah nan pastor pa hi rian nan khinh cang lo tiah na va hal hna awk kha si. An in leh laimi cu oh kan pastor pa nih zan ti ni lawng ah rian kan khinh rihmi si zei a lawh kan hngal rih lo i a zia kan zoh ta lai ti zong an in ti khawh men. Makha ruang tu khan chat nih khan rian an khinh lonak a ruang si. An zoh lai. Nan pastor pa zong cu kum hnih kum thum rian a ṭuan cang ti. Kum hnih kum thum rian ṭuan cang ti he nan ngiat saling si rua te ka ruah keimah ka ruahnak sawsawh fawi. Nan a phung a si ngiat phung a si zeticun mino cu mino kan si taktak cu. Mino cu mino kan si caah mino cu kan lung zong a ṭhawng, kan lung zong ai thleng lengmang mi kan si caah rian pastor vun ṭuan le cang ta de rian ngan tuk vun khinh khi mino nih kan phawt thiam hrimhrim lo. Mino sang tuk cawi cu a thin an har tuk. Pate vun chim ka duhmi cu a no tukmi Bible siang nih a chuak bakmi MTH rong simi PhD rong simi mino hlak te khi rian ngan tuk nan pek si cun lung ah a bu ah chung nan ṭhing kho ti lai lo. Mah cun Bible sianginn a ṭum ka te thlarau cu a sang taktak. Amah ka ti duhnak si lo i Bible sianginn an chuah ka te cu a thei bik bak khan lo i Bible sianginn a chuak cangmi nih kum hra Pathian in an ṭuan i a tuai cung an hmuhmi le Bawipa biatak an hmuh chuahmi zong kha zeihmanh an rel lo i an degree khan i put i an thlarau hi a sang kho taktak. Mah cun Bible sianginn chuak thar kha a ṭha cemmi cu rian vialte lakah a niam cem kha vun pe ta hna u law. A fiang ma general info ka chim ei. Bible siang a chuak ka te mi hi rian niam te kha vun pe ta law tuah tuah hlah timi tangah khan kum zeimawzat vun um ta selaw ma cu hnu lawnglawng ahcun rian ngan pi khit ah hin a ṭha. Keimah zong Bible siang a chuak balmi ka si ve. Bible siang a chuakmi zong tampi ka hmuh hna. Bible siang a chuak kami thlarau cu MTA cung hrim cu an thlarau a sang taktak si men lo. An dihlak cun an si lai lo nan a tam deuh cu an thlarau a sang tuk. An acting, an biakhi phawh, an cawlcangh ning, an design, a men lo tak si. Mah kha an design vialte kha namtak dih a hau. An fimnak vialte kha MTN zong ah PhD zong vawlei ah khan namtak dih khan hau. Vawlei a phak hnu lawnglawng ah an degree kha Pathian nih a hman ṭhan. Na degree kha na lamhtak lo paoh a si siah cun na degree kha ki bantukin burbuk chungah luhnak an khamtu ai cang lai. Cucaah cun ka vun chim duhmi cu zeidah si tiah cun Bible siang a chuak kami te ordain nan pek lonak a hmaannak kong kha ka vun chim bia ka si. Kan pastor pa nih hin maw vun kuai lai a theihthiam ko rua te ka ruah i. general truth kha si. Cun a ngaingai zong ka si fawn i Bible siang nan chuah pakhat nan i ralrin bak awk a biapi tak mai cu nan degree in maw bia chim sual lai u ci. Kan smart nan timi hi nan rak smart nemam lo. Sianginn a ṭum ka te cu nan smart zong ah hin nan smart hrimhrim lo ti kha na vun khan khawh a si ahcun na smart colh lai. Mah kha biapi taktak si. Taluk ram i missionary a kalmi pa John Sung cu minthang taktak si. A va kal i ramri bak ah a degree vialte kha tiva hlonh dih. A degree vialte tiva hlonh a letweh khan sa te vek la zeizong vialte kha tiva thlak i Taluk ram ah kal i Pathian nih ṭhanghnak phortu a hman. Na degree le na fimnak kha Bawipa nih hman a duh i a hman khawh nakhnga ding ca khan vawlei ah na thlak ta dih hnu lawnglawng ah a tho ṭhan lai. Na degree kha thah ta dih hau. Na thah dih hnu ah khan a zei lai? A tho lai. Piangthar zong kan thih tak hnu lawng kan thawh bantukin kan degree kan buaih vialte zong thah tak dih kha hnu lawnglawng ah hin Pathian hi kan nun ah a lang tawn ti kha van chim ka duh mi si. Ei cucu no tuk rian khinh le khinh lo kong ah fawh ka vun pial bia si ko cu. A ngaih a har tuk ma ma cucu har lem hlah ti. Ha? Asa kan pastor pa lawng hon nih a phor sual maw ti kha ka van ruah bia si. Nangmah nih khan na phor hau lo general khan a hmaan mi kha si. Kha pakhat te no sung cun kan i din hna lai. Okay. Na ka halmi kha le tuai cia ngai mi si. Suspend kong na chim caah senmi ka hman lai mu. Sullam cu a taru deuhmi si ca khan yawng taru deuhmi ka hman chim lai. Reverend a simi John kha pakhat khat in suspend tuahmi a si tikah a biapi cu zeidah na zoh lai tiah cun aho Khrihfabu nih dah an phuah an dinhter ti kha na zoh lai. Tahchunhnak ah hika hin fellowship nan ngei. Fellowship nan ngei i cu fellowship nan ngeihnak tangah cun Khrihfabu kha tampi nan um i hi Khrihfabu nih John kha suspension a tuah si ahcun fellowship i ai hrawmmi na si caah hi zong nih hin hi suspension kha ti hmat piak awk si hi. Na theithiam ma hi? I zeiruang ah dah hi Khrihfabu nih a dawimi pa kha a dang nih khan dawi thlarau in a rak zoh ve a hauh tiah cun hihi family pakhat in rianṭuan ṭi nan si caah yes nan timi kha yes nan i tipi awk kha si. Cun no nan timi kha nan no pi awk si, nan yes nan no kha ai khah awk si ti kha vun chim ka duh. Cun hika ah hin fellowship dang khan um ve. Fellowship dang khan um i suspension nan tuahmi kha hika zong nih khan a duh si ahcun a rak lak ko lai. A rak lak lai i a duh si ahcun a lak ko lai, a zoh lai i a lak lai nak a ruang cu hi suspension nan tuahmi hi nu a si si ahcun a la hlei lai lo. Sinain zumhnak kong hna si khan cun anih nih khan vanṭhat a ti lai i a rak lak ko lai. O te khan a kal i zei ruang ah dah cu pastor pa cu suspension an tuah, zei kong ah cun ho nih dah tuah i a tuahtu hna chat hi kanmah he rian ṭuan ṭui kan si maw si lo ti hna nih khan a ngaih i biafang pakhat in leh awk kha a ngahmi si lo. Ka vun chimmi khi na vun thehthiam lo tiah ka ruah. I nanmah Khrihfabu hawikomhnak i nih suspension an tuahmi pastor pa kha a ti hmanh nan pio i nan lak awk le nan hman awk kha si lo. Cuticun group khat nan si caah. Asinain nannih nih suspension nan tuahmi pa kha nu ruang te hna, phaisa ruang te hna, pumpak character ruangah si loin zumhnak ruang hna si siah cun Hika pa nih khan hika association nih khan van ṭhat a ti lai i a rak lak ko lai. Kha zawn ah khan cun nang nei sainak kha um ti hnga lo. Cun hika lei zong nih hin nan phiauhnak, nan hlawtnak kha a ruang a zoh lai i zumhnak a si ahcun a duh ah a lak lai, nu hna si ah khan cun a lak zong a la hlei men lai lo ti khan thil um ti ning um ti kha van chim.